Nous sommes à la veille de la Première Guerre mondiale. Il est estimé que 2 millions d'Arméniens vivaient dans l'Empire ottoman. Environ 1,5 million d'Arméniens périrent entre 1915 et 1923. Le génocide est le massacre organisé d'un peuple dans le but de mettre fin à son existence collective. Son exécution nécessite une planification centralisée et un dispositif interne, ce qui en fait le crime d'État par essence. Car seul un gouvernement a les moyens de mener à bien un tel plan de destruction. 24 avril 1915. Arrestation et meurtre de près de 100 intellectuels, essentiellement de Constantinople, la capitale de l'Empire ottoman. Fut ensuite l'enrôlement de 60 000 hommes arméniens dans l'armée générale turque par la suite, désarmés et tués par leurs camarades turcs. Et ensuite, les massacres et déportations et de marches de la mort menant les femmes et enfants et personnes âgées vers les déserts de Syrie. Lors de ces marches, des centaines de milliers d'Arméniens furent tués par des soldats turcs, des gendarmes et des populations kurdes. Les autres moururent de famine, d'épidémies et d'exposition aux éléments. Et des milliers de femmes et enfants furent violés. Des dizaines de milliers furent convertis de force à l'islam, tandis que d'autres se retrouvaient orphelins, seuls, perdus et sans repère. Հոշեցին ու տանջեցին, փշրեցին տվին կրակ, վառեցին վար ու բարձունք, քանդեցին երկինք մի լուրջ, մորթեցին մի ժողովուրդ, հացարած մի ողջ աշխարհ, սարքեցին փշրանք նշխար, սուրբ նշխար շան բերանում, ուզեցան մեկ հայ թողնել եւ այն էլ թանգարանում. Plus jamais, justice et réparation. Plus jamais. Justice et réparation. Մենք քիչ ենք, սակայն մեզ հայ են ասում։ Հայ ենք մենք, որտեղ էլ որ լինենք։ Plus jamais. Justice et réparation. Plus jamais. Գանցնեն դարիներ, թարեր, շարունակ, բայց չի մոռացվի անցյալը թաժան, որ մենք կրեցինք ուսներիս վրա և մեր սրդի մեջ ցավով, փայծ, հբարտ։ Միշտ կհուր հրա, հադուցման միտքը, ուղեղների մեջ ցեղաշունչ հայկյան, որքան էլ փորձեն, խեղել ու խեղդել, չի մոռացվելու վրեժը արյան։
I should like to see any power of the world destroy this race. This small tribe of unimportant people, whose wars have all been fought and lost, whose structures have crumbled. Literature is unread, music is unheard, prayers are no more answered. Go ahead, destroy Armenia. See if you can do it. Send them to the desert without bread or water. Burn their homes and churches. Then see if they will not laugh, sing, or pray again. For when two of them meet anywhere in the world, see if they will not create a new Armenia. Ես Քուեյթեն եմ, Ֆրանսա Գաբրիմ, ես հայ եմ, և հայոց ցեղասպանությունը երբեք չեմ մոռնա։ Je suis né en France. Mes parents viennent de Syrie et je suis arménien. Je n'oublierai jamais nos ancêtres morts du génocide des Arméniens. جاي من لبنان عايش بفرنسا بس أنا أرمني بحياتي ما رح أنسى القضية الأرمنية